Roboi tu, e pacea le Devleski pe tute. Ajukeras te aven mai jene. Suntsol tume o Kristo. Keren tajlen, traden mai angle kado video. Pacea le Devleski te avel pe tute. Shalom, James. Hola, Isabel, suntsol tu o Kristo. Shalom, shalom, suntsol tume o Kristo, e pacea le Devleski te avel pe tumende. Bahtalo djes pe cho traio, pe chi familia. O mistimos le Devlesko adjes si pe tute, pe cho traio. Shalom, Voso. Stefan, suntsol tu o Kristo. Marcelino, e pacea le Devleski te avel pe tute. Bahtalo djes pe amare phral, pe amare jene, adjes kon godi dikhel ame. Haidi, haidi, ke adjes si ma hantsi anda e vorba le Devleski pe cho traio, mangav te vulavav tusa. Mangav mange iertimos, chi sim pe kana godi, pe kanala, pe kado Facebook, numa zumavas te jas angle, nais tuke ketsos tu, gata si ame 145 jene, ai ajukerav te chiden pe 2000, 200, atunci jas angle. No, me gindiv ke gata, trubul te jas angle, ai naisiv le Devleske ke san katse, naisiv le Devleske anda kado kurko, ke adjes chaches, sai phenav, dikhliam o vast le Devlesko. Janes ke o foro le Devlesko gelo, ai kana tsodia ek bah, maskar dui foruri, phendia, ji katse si kai sai phenas, ajutisardia me o Del. Ai me dikhav o vast le Devlesko pe cho traio, me dikhav sar o Del feril tu, me dikhav sar o Del suntsol tu, me dikhav sar o Del kerel bare jeli peske shavența, ai pe kacha vriamea, o Del mangel te suntsol peske shaven, no me gindiv ke vi tu ai vi me sai phenas adjes, kado djes, kado si o djes ke getol o kurko sai phenas kadia, numa sai phenav ke dikhliam o vast le Devlesko pe amaro traio. Shalom, suntsol tu o Kristo, Lolia. Nais tuke pala oportunidad, pala privilegio kai des ame te sai avas adjes ande kado programa. Me adjes aliarama chaches ke o Del suntsosardia mo traio, ke sai avav te phenav tuke ande kacha diminiatsi. Sai avav te phenav tuke pai partea le Devleski, e pacea le Devleski te avel pe tute. O shalom le Devlesko adjes te avel pe tute. Ai me pa muri partea phenav tuke kadia, adjes ande kacha diminiatsi. O vast le Devlesko, o ral le Kristosko te avel pe tute, pe che shave, pe chi familia. Ai kadia sar kai puterjilo djes, ai dikhliam ke o kham pherdia, ai mai palal, janes, ji kal 12 mai si ame te del o kham pe sa so sikavel leski vediaria, kadia te sikavel o Del peski buchi, ke sar puterjilo djes, ai tsiga po tsiga dikhas e raza le khameski, kadia si te dikhas e gloria le Devleski pe cho traio, pe chi familia, pe cho narodo, ai pe sogodi adjes avel sai tsos ande l vast le Devleske, me phenav tuke kadia, o Jesus te avel ande cho kher, o Jesus te avel ande chi familia, o Jesus adjes te avel tusa, muro phral ai muri phe, ke vustilian kon lesko gindo. Adjes me mai anglal de sar te jav hantsi la vorbasa, si ma divano scurto pai partea le Devleski te anav tuke, numa aven kera so trubul. O psalmista phenelas, pe diminiatsi me vustiav ai rodav chi fatsa, muro Del. Si bare so kana me ai tu rodas le Devles di anda gor. Janes ke kana tu les o pervo le Devleske, o Del jinel but kodo. Nai kako pe so akhardem ma, muro phral, te pricho, pero phenev ke adjes phenav so aliara pai partea le Devleski. Janes ke o desto selatar, kana les les, o le Devleske drago ke jines les pervo. Nai kadia but te lovev, ai kadia but so diles rigate. O Del drago leske ke jines les pervo, ke keres, kacha si e partea, o Del si mai anglal, o desto selatar si lesko. Kana e vorba le Devleski phenel, te kamas le Devles opral pa sa le jeli, te tsas les pervo. No adžes me ai tu vustiliam kadale gindosa, te cad le Devles pervo pe amaro traio. Ai najsiv tuke kai vustilian kadale gindosa, keles tuke ek vriamia mirima, čačes penav tuke čačimasa, mirima ke dikhav 70 žene, 80 žene, kai čiden pe, lubudin le Devles de anda i diminiacija. Ai žanav ke ma angle žala kado video, numa mangav adžes e misericordia, e gracia, o kamlimos, e dragostia, e veselia, o mistimos, o suncomos le Raiosko, adžes te avel pe či familia. Kadia sar kai tu adžes vustilian te del lese gloria, e gloria le Devleski te avel pe čo traio. O mistimos le Devlesko adžes te avel pe či familia. Devla, nais tuke, mugo Del, anda kado džes. Nais tuke, Señor, ke andian, Señor, mai ek data čiri gracia i misericordia. Kado džes, Señor, me kanda ma kadale džesesa, ai penav te avel suncome, te avel bahtalo ande tute, te avel, Señor, kado džes, če angeluri te aven kruglo amendar, mugo Del, ai kai godi žana muge pral, kai godi avena, kai godi bandžarena, te aves tu lenca, mugo Del. Či vorba penel, ande čiri vorba tu ramosardian amenge, ke tu trades čire angeluri te sai len sam amendar vi de džese ai vi de riate, ai pe kado džes me žanav ke tu trades angeluri te servin muge pralen, ai kadia sar kai trades le pe lengi familia, pe lengo narodo, trade le kon kodo mistimos, kon kodia podarka, an, Señor, o suncomos anda Raio, kas trobula sastimos, an sastimos ande kako džes, mugo Del, en el nombre de Jesús, gracias, Cristo. Šor pe če šave anda čo vuloj, anda čo kamlimos. Pen leske: Aidi Duho katse, aidi Duho katse. Ker so trobul te keres. Šor pe če šave anda čo vuloj, anda čo kamlimos. Vuter o Raio adžes, ai vuliar čiri gloria pe amende, vuter o Raio adžes, ai vuliar čiri gloria pe amende, vuter o Raio adžes, ai vuliar čiri gloria adžes pe kado cel. Vuter o Raio, vuter o Raio adžes, ai vuliar čiri gloria pe amende, vuter o Raio adžes, ai vuliar čiri gloria pe amende, vuter o Raio adžes, ai vuliar čiri gloria adžes pe kado cel. Adžes te putrel o Del o Raio pe tute, te dikhes e gloria le Devleski pe tute, pe če šave, pe či kumpania, kai godi žasa, kai godi avesa, o Del te putrel e feliestre le Raioske, ai te šorel so godi suncomos pe tute, e vorba le Devleski adžes te perdžol pe ande čiro traio. Aleluia, Devla, nais tuke, mugo Del. Pa čo Sunto Duho te sai avav raduime, či mai rovav, či mai darav, sam pa sama. Mang adžes te vuljarel o Del pesko Sunto Duho pe tute. Sunto Duho te sai avav raduime, či mai rovav, či mai darav, sam pa sama. Aljarav tu, Kristo. Vazdas adjes amare vast angla tute, Raia. Ai phenas kado djes te avel bahtalo ande tute. Ai phenas, Señor, ke tu san baro. Vazda muge jakha karing mo cheri, katar avel mugeske pimos, mugeske pimos avel katar o Del, kai kerdia o cheri, kai kerdia e phuv. Chi rudjis ame ka fer savo Del, adjes rudjis ame ka Jehová de los ejércitos, ka Jesucristo, ka o Shav le Devlesko. Nais tuke, Raia, anda kado djes. Leski gloria adjes te avel pe tute. Leski gloria, leski gloria, leski gloria. Tu san, Jesus, o amperato, tu de sopral bausan asulimos, tu san, Jesus, o amperato, o Del amaro. Adjes o Sfunto Duho le Devlesko te phurdel pe tute. O Del si tusa ande kacharia. Phen, phen, phen. Nai chi yek nasulimos. Nai chi yek nasulimos kai daravel ma. Pale phen lesko anav. Lesko anav Emanuel, o Del amensa. Lesko anav Emanuel, o Del amensa. Sogodi, sogodi te avela o Del amensa. Nai chi yek nasulimos kai daravel ma. Le Devlesa, le Devlesa ame jas angle. Le Devlesa ame jas angle. Le Devlesa. Le Devlesa. Ame jas angle, Señor. Ande tute si ame putearea te jas angle, Raia. Tu san amari zor. Bariaras tu, Cristo, naisis tu. Bariaras tu, Señor, gracias. Sura bra bra da ra ba ma brandoro ra ba sura. Kira ra bra manda ra bra ba kora ra bra san. Ra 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 ba ba sundoro bro ka ra ba ba senda yas. Nais tuke, mugo Del, nais tuke anda chi misericordia. Naisisar leske san amen kanch. Feri phen leske nais tuke, Señor, pala so keres amensa. Nais tuke anda kado djes. Nais tuke ke san amensa. Nais tuke ke dikhes pi amende, Raia. Nai konik sar tu. Nai konik. Nai konik. Nai konik sar tute, Raia. Nai konik sar tu. Che baro san. Sura ra bran tere re ba kere. Lugudis tu, mugo Del. Aleluya. Ande che vas, inker ame, Del. te ninkerel cha familia, te ninkerel cho traio. Kado djes soto ande l vas le Devleske, ai dikhesala sar sa l djeli aver pe careste. Na mek te peras, mai ek data phen, ninker ame. Ande che vas, ninker ame Devla, ande che vas, ninker ame Devla, ande che vas, soha, soha, na mek te peras, ninker muro vas, muro Del, ai soha na mek ma ande tute aliarama, me misto. Ai de ma tu angali. Phen leske de muj adjes ai phen: Devla, trobus ma, Devla, trobus ma. Ninker muro vas, muro Del, ai soha na mek ma ande tute aliarama, me misto. Ai de ma tu angali. Devla, trobus ma. Nais tuke, nais tuke Devla, pala so keres amenca. Ai nais tuke phrala ke adjes luvudis le Devles amenca ande ek than. Manglal desar te rudjis, janav ke adjes si ame te rudjis vi pa amare nasuale, pa kado djes. But anda amende si ame vi so naisis le Devleske. Ai, pero manglal desar te keras kodo, me si ma xanci vorba, manglal desar te teliares ande cho gav, manglal desar te teliares, te keres buchi cha familiasa, che narodosa. Manglal desar te na chinais te keres vareso, me mangav adjes ka cha jag, kako Sunto Duho te avel ote ande chi tser, ande chi familia. Ai kas trobula sastimos adjes, te lel o sastimos anda o cheri. Te si pe amare jene ande Europa, pe amari Latinoamerica, adjes trobul ame o milagro le Devlesko, ote ande Argentina, si ame but jene kai nasuaile, si jene kai inker si ande kado baio, ai me janav ke sar o Del ferisardia ame amen, shai feril tu ote kai san, te si tu problema, te si problema ande chi familia, te si kado nasualimos, me janav ke o rat le Kristosko si putiari ande leste. E vorba le Devleski phenel ke amperetsia le Devleski nai feli divano, e amperetsia le Devleski si putiari anda raio. Ai kodia putiari adjes te avel pe chi familia, pe cho narodo. Me mangav te rudjis pa pastor o Kolia kai si ande Argentina, pa leski familia, pa leske jene. Iertin. Mangav mange pachiv. Si ame but necesidad ande kako djes, numa si ma vi ek divano. Si ek djili kai phenel: Devla, chaches trobul ma ek milagro. Ai manglal desar te jav kai vorba, phen le Devleske kakala divanuli, phen leske kadia. Devla, chaches trobul ma ek milagro. Paruv tu muro ilo ai muro traio. Vediaria chi serav chi veselia, mangen te duriuvav pa i dragostia, o suno kai dikhlem gata bilailo. Ola sar o asundia chiro glaso, kana kodo bah miskisailo, e vriamia banakhli sas ai vo vustilo. Devla, nai kaver kai dastil kerel, pachav ferdi cho anav, Devla, kai shai kerel. Devla, chaches trobul ma ek milagro. O bago mi skisailo, te muj pe mugo anav, pagov tu mugo traio, ai so dian te na hasavo, pagov tu mugo traio, trobul ma ek milagro, vi te nakli e vriamia, hakar ma karing tute, ande che vus mugo anav. Devla, tu san o traio, e zor kai si ande ma, tu san šav Devlesko, ferdi tu san šav angle, vediaria me dikhav, cho glaso me asunav, hakarel ma te traiv, pustiadian mugo sunav. O bago mi skisailo, te muj pe mugo anav, pagov tu mugo traio, ai so dian te na hasavo, pagov tu mugo traio, trobul ma ek milagro, vi te nakli e vriamia, hakar ma karing tute, ande che vus mugo anav. Ande che vus mugo anav. Amen. Pa kado mangav te dav duma tusa adjes. Pa kado bah kai dia o Del angla o Lazaro. Janes ke kon kado baio kai avilo pa o COVID, dav duma. But jene chi na suailiam, adjes davas duma mure phralesa, loliasa. Numa phenavas ke mai but na suardia espiritual kado nasualimos, de sar le jene kai chaches line kado nasualimos, edukadia feri linge dume. Me adjes phenav tuke, dikh sar badisardia. Chordia amari ofrenda, chordia te pasuvas ke skafidi le Devleski, te pravarjuvas ke khangeri, te vazdas le vast, te naisis. Chordia amari komunion, chi mai dikhas ame kek avres, butili e holi maskar amende. Ai e vorba le Devleski phenel ke kana kado si ande kristiano, ande shav le Devlesko, avel kerkimos pe lesko traio. Ai kana si ame kerkimos ande amaro traio, atunchi nasti las e grasia le Devleski, grace. Nasti pasuvav kai si o Del, ke phanglo sim ka kodo kai rinkerel ma ando kerkimos. Ai kako si e buchi le dusmanoski kai phirel te kerel ande amaro traio, te phandel ame. Mai but na suarel ame, ai avel amenge o gindo ke kado bersh chi mai pherel o Del sogodi dia ame. Sogodi shinaimos sas pa i partia le Devleski, mizil amenge kin taino, ai kamas te grebis ame so chi kerdiam ande kadala sov shon, te keras ande dui djes. Janes, adjes mangav te dav duma tusa pa e Maria, e Magdalena, e Salomea, e Maria, e deka taro Jacobo. Gele te dikhen ka o groposovo, ka o Kristo kana mulo. Ai von chi janenas ke kodo djes sas te dikhen e putiaria le Devleski. Phenel ando Markos, ando Evangelio, ando Markos 16, 1 ai 8, ke kana nakhlo o djes kata odininas, e Maria e Magdalena, e Maria e deka taro Jacobo, e Salome, chinde e especies, chinde so trobulas, o perfume, te jan te makhen de anda e diminiatsi, phenel ke gele te makhen o stato le Kristosko. Na bister kado divano, ke pe kado divano mangav te besav tusa sar kai tu vustilian adjes de anda e diminiatsi. Te luvudis le Devles, te bariares lesko anav, kadia vi kadala juvlia, kadala jene gele te makhen o stato le Kristosko de anda e diminiatsi, de kataro pervo djes le kurkesko, phenel, avile ka o groposovo, ai anklisto kham, Pero phenena jekhe kavriake, kon si te ajutil ame te lel o bah anda kado groposovo. Numa kana dikhle, dikhle ke o bah sas lino pe grik, ke sas priabaro bah. Ai kana dine andre ando groposovo, dikhle kai jekh manus terno, besado perik e chachi. Ai usharavela les nuni gada parne, ai daraile, numa kado manus phendia: Na daran, tume roden le Kristos, kai o Jesus o Nazareno, o kai sas po trusul numa vustilo. Phenge nai katse, len sama kai tsode les. Numa jan ai phenen ka leske servitoria, jan ai phenen ka leske discipulos, jan ai phenen ka Pedro, ke vo jal angla tumende ande Galilea, otse si te dikhen les, sar kai vo shinadia pe tumaro traio. Adjes, phral ai pheo kai asunes ma ande kacha diminiatsi, vi kon mai dikhela kado video mai angle. O Kristo mai anglalde sar te merel phendia: Jan ande Galilea, ke otse si te dikhav tume. Ai mulo o Kristo, gelo po trusul, ai but jene chi mai pachanas. Ai o bah, o baio sas ke sas ek bah, kai trubunas te len rigate, te jan te adorin, te makhen o estato le Kristosko. Ai lengi briga sas kon si te ajutil ame te lel kado bah angla amende. Diminiatsi te miskin kado bah, ai o gindo sas sar si te miskil pe kado bah angla amende. Amboli, muro phral kai asunes ma, pe kacha vriamia avilo jekh bah pharo pe cho traio, kai chi mekel tu te adoris, kai chi mekel tu te luvudis le Devles, kai chi mekel tu te jas ai te tsos kodo vuloi kai pungel Kristoske. Mek phenav tuke jela, ke te si pharimos adjes pe cho traio, te ala ande cho gav, te ala ande chi familia, te ala avilo varekon ai tsodia ek bah chingarako maskar tumende, ande amare tsema, kana jal pe kado baio, o dusmano phirel te astarjol kal pastores, o dusmano phirel te astarjol kal servitoria, phenel e vorba jasno le Devleski: Dukhavava ka pastuho, ai respiva kal bakrore. Ai kado si so dusmano phirel te kerel kadala buchasa, ai sar mangel te kerel, phariarel e buchi, tsol ek bah. Numa kana kadala manus, kadala juvlia tsode pe pesko ilo, te jan te makhen o estato le Kristosko, phenel ke chinde, gele, ai lasharde anda pesko traio, ai phenel ke kana resle ka groposovo kai sas o Kristo, o bah gata miskisardia sas les varekon. Mek phenav tuke vareso, ke adjes te ala vustilian kon o gindo, kon o pharimos, ke vareso si angla tute, ke chi mekel tu te jas angle, adjes o Sunto Duho. O Jesucristo kana vustilo pai martia, miskisardia kado bah pa cho traio. Adjes ma nai pharimos pe tute, nai pala soste te terjos ande chingar, nai pala soste te terjos ando divano, nai pala soste te terjos te jas angle. O Kristo puterdia tuke drom, ek drom bahtiako, ek drom suntsomasko, ek drom ande vediaria. Phenel jasno e vorba le Devleski, ke vustile diminiatsi, ai gata anklisto sas o kham pe lende, gata perelas o kham pe lende, janes sostar, ke kana tu vustes te jas te adoris le Devles, kana tu vustes diminiatsi te rodes che Devles, o Sunto Duho le Devlesko miskil o bah, ai anklel o kham tuke, puterjol o jes tuke, te sai dikhes el chudi kai o Del si te kerel tus ande kacha vriamia. Ando Juan, ando capítulo 11, versus 42 ji ka 44, phenel: Me janavas ke tu asunes ma. Numa phendem te sai asunel e kumpania kai si katse pasa mande. Te sai pachan ke me sim tradino tutar. Ai kana phendia kado, vazdia o glaso bares, tsipisardia phares: Lazaro, hav avri! Ai kodo kai sas mulo, anklisto, phangle leske vas, ai leske punge andel sele, phenel. Ai leski fatsa vuluime andek dirza. A o Kristo phendia: Jan ai putren kodola doria pa leske punge. Janes ke kana si vareso mulo, te ala gendisa ke adjes ma ma nai zor ande tute. Te la gendisa ke chi mai avela pe khanchi tusa. Te la gendisa ke nai kon lasharel cho baio. Te la gendisa ke intaino mai jas ando gau. Te la gendisa ke ma nai futuro, ke ma nai esperansa, ke ma nais pala soste te trais. Te la gendisa ke getosai lo bers, ai ke o Del ma nai le zor te kerel tusa, mek phenav tuke ke sebis tu, mogo pral. Ages o Jesucristo katselo, vi e Marta ai e Maria phende: Ah, Cristo, te avilianas mai anglal. Te avilianas uni gesa mai anglal, aver buchi sas te avel. Amborim vi tu gindosailian, te avilosas o Del mande mai anglal de sar te avel pe mande kako nasulimos, mek phenav tuke gela, ages o Jesucristo avilo, tu tsodian chestinga, tu tsodian ages te gosardian te aves kai presensia le Devleski, ages o Jesucristo del mui pe kodo bah, te lel pe ligate kodo bah, ai so sas mulo ages te vustel, so gendis ke ma nai traio, ages te vustel, ages varikasa del duma o Del, priava andesa. Te la gendisa, asun ma bien, asun ma misto so si te phenav tuke pai parti le Devleski. Te la gendisa ke o Del shinadia pe cho traio ande kado bers vareso, pa mui che pastorosko. Ai phendia tuke o Del ke si te kerel tusa chudi, ai gendis ke chi mai, ke avilo covid, ke ma nai so keres ando tsem, mek phenav tuke ke nai muli kodia speransa, ke nai muli kodia promesa, ke nai mulo kodo divano kai phendia o Del, ages o Del saivus te avel kodo divano kai tu meklian, ai so gendisas ke nastil pe, ande trin ges o Del saivus te avel, so o Del ajukerel pa chiri partia, si te pachas. Janes so phendia o Jesucristo kadala juvliake? Av chi phendem tuke me, ke te pachasa, si te dikhes e gloria le Devleski. Ages avav sar yek angelo, avav ferdi sar yek sluga, avav ferdi sar yek tuturiaza, pai partia le gaioski te phenav tuke, av chi phendia tuke o Del, ke te pachasa pe kacha vriamia, si te dikhes e gloria le Devleski pe cho traio. Getou. Ando Juan 4:35 phenel kadia. Chi phenen tume ke mai si ame star shon te getol sogodi tsodiam ande phu, sogodi simutsa mekliam ande phu? Ei, eta katse me phenav. Vazden tumare yakha karing o kampo, ke gata parnile, aresli e vriamia. Amborim tuke ai mange, phrala, gendis ke mai si star shon te getol kado bers, ke ages si parastune, chi janav chi ges si ages ande Europa. Ai ke ma nai so keras, mek phenav tuke gela. Kado si o gindo la phuviako. Kado si o gindo le traiosko, ke ma nai tu so keres. O Cristo phenel, tume phenen ke mai si tu star shon te avel te les palpale sogodi tsodian, sogodi ajukerdian ando Del. Me phenav tumenge, vazden tumare yakha, ke gata aresli e vriamia te del tu o Del anglal. Amborim tu gendisas ke tapa star shon mai si tu te keres. Ages, ande ek minuto sai kerel o Del. Asun, o foro le Devlesko beslo ande tela el vast le dusmanoske, ande el vast le faraonoske. Beslo kon janel sodi vriamia ande sklavitud, phangle, ai yek data dia mui, yek riat, anklen avri ke mangav te suntsov tume, ai anklistia avri sas le sunakai, sas le gemuli, sas le bakre, sas le gada, sas le pohtana, sas le steri, sas le gras, sogodi trobusardia le ande yek riat, sas dosta le Devleske, e rovli katar o Aron sas dosta yek riat, anklel pale pe late fruta, ke besli ande presensia le Devleski. Ages vi tu avilian ka Cristo, ages kado bah lel pe rigate. Tu phenes, pero sodi vriamia sai mai mara ma. Asun ma. Kadalasa getou. Kana phendia mange o Lolia, mangav te phenes amare phralenge la Europake, pe kacha diminiatsi vareso. O Del dia ma kado divano, ai kadale divanosa getou. O Jacob mardia pe el Devlesa. Mardia pe o angelo, mardia pe el Cristosa. Phenel ke sai riat, ai o angelo kado phenel leske: Jakob, mek ma, ke aba putergiol o djes. Aba phagagiol e riat, mek ma. Ai djanes so phendia leske? Phen mange sar bushos. Phen mange sar bushos. Kana tu djanes varekasko anav, si tu yek relacion, si tu vareso kodolesa, si pala soste te beses kodolesa. Ai djanes so kerdia? Phaglia lesko kicho. Tsirdia lesko kicho ai phendia: Chi mekav tu, ji kai chi suntsosa ma. Chi si te mekav che tsalia, ji kai chi suntsosa ma ande kacha riat. Pero phendia jasno, gata, phagagiol o djes. Ai djanes savo si o divano kai phenel ande vorba le Devleski? Ai anklisto kham ka Jakob. Asun, sa chi anklelas o kham. Na si vriamia te anklel o kham. O angelo pukhil: Mek ma, ke inker phagagiol e riat, ai trubul te javtar. Ai sa chi getol e vorba le Devleski kana phenel: Ai anklisto kham po Jakob. E Maria, e kaver Maria, phenel ke gele diminiatsi, ai kana resle ka bah, gata, anklisto sas o kham pe lende. Mek phenav tuke vareso, mugo phrala, mugi phe kai asunes ma. Adjes o kham anklisto tuke. Tuke strefia le special. Adjes o Del puterdia o djes tuke. Te arakhes tu kon o Kristo, te arakhes chi bah, te arakhes so chi dia tus kadala sovshon, so chi kerdian ande kadala 10 bers, o Del adjes putrel tuke o djes, pero trubul te les e azna. O Del ankalavel tuke o kham, pero tu ai me trubul te las e azna le Kristoski, trubul te avas, te avnas o vuloi te besas ka leske punghe, na te rodas le vast le Devleske, na te rodas so shai kerel mansa, trubul te rodas el punghe le Kristoske ande kado djes. So tu kerdian mansa adjes, te vustes diminiatsi, ai te tsos cho traio te des les e gloria, te luvudis les, te bariares lesko anav, kado ker, ke o Del chi zebeil te lel o bah angla tute. O Del si les putiaria, phendem kana na chineisardiam, i amperetsia le Devleski nai feri vorba, si putiaria, ai kana o Del, kana o Jesukristo del duma, si putiaria, ai ka mugo Del si kasavi putiaria, ke kodo bah adjes shai lel angla tute, kado bah shai miskil adjes pe cho traio. Devla, nais tuke, mugo Del, anda kacha vorba, nais tuke anda muge phral, nais tuke, Señor, anda suako jeno kai adjes asunel kacha vorba. Mangama tutar, Sunto Duho, kas trobula sastimos. Tibra rabrakanda rababasuya. Tiabra brake te atrababasuya. Señor, tu janes lengo gindo. Tiabra baketa etikedesa. Amaro ilo phabol te luvudis tu, Señor. Pero amari briga si kon si te ajutil ame te miskis kado bah. Adjes mangas te miris ame, mugo Del. Akana kai puterdian kado djes, ker te strefial o kham pe ame. Miskisar kado bah, ai ker te dikhas chi gloria. Ker te dikhas so godi shinadian pe amaro traio, Rai. Si jene kai chi mai pachanas, mugo Del. Sikav chi gloria muge phralenge. Si jene kai daran adjes anda peske jene kai si andel spiti. Puter lenge yakha, Rai. Pronda rabrastike dira rabrata itisa. Ker te jal tare dar, Señor, ande kado djes. Ai tu te aves vazdino, kana dikhela sa e lumia, te dikhel tu ande ma, te shai dikhel che baro san Devla. Vazde tu, Devla. Vazde tu, Devla. Vazde tu, Devla. Te shai Šaj dikhen, Devla, ke trains ande ma. Vazde tu, Devla, vazde tu, Devla, vazde tu, Devla. Te šaj dikhen, Devla, ke trains ande ma. Te al bahtalo kado džes pe čo trajo. O Del te miskil kado bah pe čo trajo, dikhes e gloria le Devleski. So kaj godi žasa, kaj godi avesa, e vorba le Devleski phenel, o Del te suncol so godi keresa če vastenca. Te aves bahtalo ando kimpo, aj te aves bahtalo vi ando foro. Bahtalo aves akana des andre, aj bahtalo aves akana ankles avri. I pača le Devleski te avel pe tute, bahtalo džes mure phralenge, nais tumenge, mek či peticion, mek čo rudžimos, vi šaj trades mensaje, me o Loli akana sas ame la sama, aj rudžis pa tumende. Vi te na ares lian te cos čiro rudžimos akana, trade mensaje, aj ame l servitoria vulavas kado, aj segis te rudžis, inker inkeras tume ando rudžimos. Suncol tume o Del, e pača le Devleski te avel pe tumende, aj ža, na dara. Ža bi dara ke o bah miskil pe angla tute. Si kon miskil les. Či trubul tu te keres kanč. Naj kado pričomos, numa phenav tuke so phabol pe muro ilo. Te ala kado bah andi a holi pe čo trajo, na mek te kerkjol čo ilo. Te ala miskisardia o Del kado bah adžes, ža aj lašar čo bajo. Na ker pe l duzmanoski, ker pe l Devleski. Či phendem tuke me, ke te pačasa si te dikhes muri gloria? Suncol tume o Del. Ašen Devlesa.